Dilimizi üst tavana yapıştıralım hadi. Bütün dilim bütün tavana yapışık bakın. Arkası, önü, sağa, solu her yeri. Ve tavanı itmeye çalışacağız birkaç saniye. Yapıştı. Daha uzun da yapabilirsiniz. Şimdi bu neden önemli? Dilimiz tavanda durmaya alıştıkça, normal dinlenme pozisyonunda da dilimiz orada durursa eğer, bakın böyle ağzınız açılıp da ağızdan nefes almazsınız gece. Yani dil kendi yerinde durmaya, doğru yerde durmaya alışmalı. O da tavana yapışık. Bu çalışma bunu öğrenmek için, buraların güçlenmesi için yardım eder. Normal duruşunuzda da her zaman diliniz tavana, damağa yapışık olsun.